Hello, manaw manang ni, ngwi pyaw hkam ja ma ai kun? Ngai na shingteng mying gaw Zingrau Zau Doi ngu re ai. Ya ngai hku na ahkying teng dun laman hta lam langai mi hpe e garan kajan rai mayu nngai. Dai gaw hpa baw ta ngu shaloi gaw, hpung re ai. Dai ni ahkying ten shagu, manit sakan shagu hta e rawt jat galai shai taw nga ai, tsaban 21 kaw e sak hkrung taw nga ai ramma ni gaw, hpung nlang ai ramma gaw tam yak masai. Tsun, dai ni gaw lawm lang gaw ramma ni hpung lang ai, samat hpung lang ai ram rai masai. Rai yang, ndai hpung hpe anhte ni seng kaw sa na ma e, anhte mari la shaloi, mari la hte e ndai kaw rawng ai application hte sha anhte ni bungli n byin ai, ye. Re majaw, anhte ni application laga hpe e tinang gaw setting jahkrat la ra, ye, tinang ra ai application hpe tinang hte hpung hte hkrup ja re ai application, htap htup manu ai, lang mayu ai application hpe e tinang gaw tinang hpung kaw e setting jahkrat la nna, dai ni anhte ni lang taw hkrai rai na re. Ngai mung hpung kaw, hpung dan sa mi shaloi, dai kaw rawng ai application hte sha ngai n lang ai, ngai ra ai application, ngai ra software ni hpe e ndai kaw setting jahkrat la nna she ngai hpung hpe e lang ai re ai. Tinang hpung kata gaw tinang ra ai, lang mayu ai, akyu rawng ai, tinang hpung hte hkrup ja re ai setting hpe jahkrat la ra ai zawn, tinang a prat hta mung tinang nan setting hpe jahkrat la ra ai. Shangai ai kaw na rawng wa ai application hte sha gaw anhte n mai nga ai. Ahkyak e madung ai gaw, tinang jahkrat la setting hpe nambat langai install yawng galaw la na ndai gaw hkrai ahkyak ai. Re majaw, anhte sak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte ni hpung hpe zawn sha, tinang ra ai application hpe bang la ai zawn, tinang a sak hkrung lam hta mung, tinang hta nga ra ai application ni hpe setting jahkrat la, install galaw la let, tinang a sak hkrung lam hpe grau na ma e, anhte ni ram shakut rai na ma e, anhte ni a sak hkrung lam hpe matut na gaw gap sa wa ga, ngu na ma e, ram mi hte e, n-gun jaw let garan jan re law, yawng hpe chyeju kaba sai.